respiración. Bien, entonces, ¿qué es lo que nosotros tenemos que marcar? Bien, vamos a ir escuchando los campos pulmonares. Lo vamos a hacer de la siguiente manera. 1, bajamos. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Primero vamos a escuchar la parte de cómo se va a escuchar los ápex que van a estar en la parte superior y las bases. De 1 a prácticamente el 2 y 3 estamos escuchando la parte del ápex. Quiere decir que vamos a estar escuchando esta profundidad, ¿sí? La parte superior y la base va a ser rugidos un poquito más, o más bien, un ruido un poco más grueso. Ahora bien, podemos incluso, ahorita vamos a escuchar la respiración a nivel traqueal, ¿va? Entonces, cuando nosotros vayamos a escuchar los campos, vamos a empezar, ¿sale? 1, respira. Ahí. 2, bien, ¿qué está haciendo ella? Modificar su respiración, ¿vieron? Sí. Respira. ¿Qué le tenemos que decir al paciente? Respira normal. ¿Sí? Respira normal. Si no, está haciendo así. No, respira normal. 2, 3, nunca por encima de la ropa. 4, punto importante, pongo la campana bien pegada, no es así, es bien pegada con mis 2 dedos. Sí, lo puedo incluso hacer un poco de presión para que yo escuche, ¿vale? Ahora, ¿cuál es la finalidad de que yo escuche eso? No quiero escuchar fluidos, no quiero escuchar eso. Simple y sencillamente el hecho de donde yo escuche mejor la respiración de mi paciente. Lo puedo escuchar mejor en el ápex o lo puedo escuchar mejor en la base. Van a poder seleccionar ápex o base para poder escuchar, ¿sale? Si yo ya identifiqué que aquí escucho mejor, ahí me voy a quedar. Voy a tener o van a utilizar el cronómetro de su celular o de su reloj y voy a empezar a contar. 1, 2, 3, 4, 5, ¿hasta cuántos segundos? 15 o 30. Lo multiplico por 4. Por 4. Profe, solamente se puede hacer en la parte posterior. Puedo escuchar también en la parte anterior, ¿sí? En la vista anterior podemos empezar igual. 1, 2, 3, 4, 5, ¿sí? Incluso hasta dónde voy a terminar, hasta donde se encuentre mi última costilla. Lo puedo hacer tanto en la parte anterior o en la parte posterior, ¿sale? Bien, van a colocarse por parejas. Aquí hago, antes de que iniciemos esta parte, no hacen mucho lados. ¿Por qué? Porque si